In entir muvel chauras che va mintga damaun tras vischnanca. In maletg ch'in veza presmi pli qua a Valragn, la vischnanchetta gualsra ei pedi San Bernardin. Avant paucs decennis veva mintga famiglia da purs en las vischnancas muntagnardas aunc in pèr chauras, per ch'in vegi latg durant la stad, per viver sez, ner per dar ad ina vadiala, ner per far caschiel. Quei era avant ch'i deva i copa di folk ed il latg pastorisau ei tetrapac. Il chavrer rimnava las chauras mincha daman e nava cun ellas sai sin las pastiras. Ina pintga paja survegnevel e stgeva ir a meglier en roda tar ils purs. Il chavrer da Valragn ei oz in Tudestg. Informatiker er'el en in'otra vita, per buca arder or al sto star in biro ed il computer ed in a Valragn per pertgirar las chauras. Das war so, dass ich nur wusste, dass ich nicht mehr im Büro arbeiten will, sondern einen Job haben, wo ich draußen in der Natur bin, aber nicht genau was. Und dann habe ich diese Stellenanzeige gesehen auf Z-Alp, dass ein Ziegenhirt gesucht wird. Und da wusste ich sofort, dass das das ist, was ich machen will. Ich habe Ziegen nicht gekannt, nee, aber meine Vorstellung davon. Also die war vielleicht etwas zu romantisch. Aber schon generell, dass man halt relativ frei unterwegs ist in der Natur den ganzen Tag mit den Tieren. Ja. Und das ist dann so. Und das ist dann so, ja. Und wie war das am Anfang eigentlich, wo du hierher gekommen bist? Ah, war ein Sprung ins kalte Wasser. Also die Herde war erstmal viel größer als jetzt noch. Es waren 125 Ziegen. Und die haben nur gesagt, so, da sind sie, jetzt mach mal. Also so, die haben mir erklärt, ja, du gehst voraus und die kommen dir schon nach. Aber die machen ja dann mit dir, was sie wollen. Also das hat schon eine Zeit gebraucht, bis ich das verstanden habe, wie man das am besten macht mit denen. Also ich habe das Gefühl, dass ich jedes Jahr ein bisschen noch dazulerne. Ich dachte früher halt, so von wegen Zuckerbrot und Peitsche, dass es irgendwie geht oder dass es war einfach zu stressig. Man brennt da wirklich aus, wenn man versucht, denen seinen Willen aufzuzwingen. Und es ist mehr so ein freundschaftliches Verhältnis. Dann läuft's eigentlich am besten. Ja. Las chauras da Valragn ein chauras da latg. Mintga damaun e mintga sera vegnan ellas mulsas. E là ein er quels da Valragn ils quitains. Mulsas cun maschina. E quei ei tis Treps il pli savens la lezia dalla dunna, dalla Agnes Trepp. Na, i va adegna usì plaschair vid il far il paur. Eu va schon scu mattat, scu buoba. Vea adegna giavüschea chi sapcha far anavant il paur. Gl'emprem va adegna pensò i viglian gnias chauras, ma il bap ed il Georg veva chauras, ed el fazeva gl'emprem culla mamma. E zieva han els be pli pudì, alura vainsa nus entschiet, vain piglià las aint qua. Vain adegna mess daplès vitiers, perche il fegl veiva surtut mer pli plaschair vidlonder. L'Agnes Trepp ei oriunda da Lantsch. Ella fai pur ensemel cun ses um, cun Georg Trepp. 30 horas ani. Rumantsch paja fa l'Agnes Trepp atgnamein buca pli schi savens. Perche qua Valragn entalin schizun dils kizzis mei gualser. Ad els enamiez la stagiun da kizzis. Igl è bi sch'ils kizzis vegnan sil mund. Igl è zwar fitg in strentg temp, an in emda fani praktisch tuttas. Survegnan pigns a minchatant duos ni oh, la dat il propi bler da far. Jo, jetzt. Hä? Wenn dir das auch noch lernen. Hä? Ja. Bist du da? Ja, jetzt. So. Hä? Du solltest noch ein bisschen, komm. Aber tge chi va chator, chi las chauras fan il ple da sei. Allora vegnan per gedas ein da vurdar, sia eni puspè in pêr en quant era. Sto allora mal savair chi è la mamma da quels. Jetzt è minchatant ün problem, aber perché ci van dain els e quel betg uschè schliat. Nus pigliain els vi davent, dain la clocca, ils emprems duos dis dauni il col da la mamma. Siva mungi totas ensemen, allora s'ans dara tuots ensemen vi dad ina sadella chi ha seis uschè nuppis chi sun trer. Nus vandain els siva circa 2, 3 eivdas. Et renda qua insomma per vus? Per nous betg, na. Aber las chauras dattan sia puspè latg, puspè nov, ina nouva lactaziun, ad uschea dovri eir gizis. Ma schi'ns vo propi tignair els fin ad il davos chi èn propi maders per mazzar, allura rendigl insomma betg, na. Fa quai tschai nut da Jetzt è schon uschea. Ma sch'ins so schon davent igl emprem chi nus tignain simplamaing trais, quatter minch'on. Allura ons vi da quels plaschair, vardens tgenins èn ils pli bels, tignains a quels, allura as quels pli gusent als oters sas chi ston eir davent, allura peglias gnanc uschè üna gronda relaziun tar els. Ja. Ja, das ist eben beim Bauern. Es geht nicht ohne. Das ist eigentlich, ja, ist selbstverständlich, dass man Tiere muss fortgeben. Sicher ist die, wenn die Geiss oder die Gizzi da rumjucken, hat man Freude an denen und gleich weiß man, dass man nie alle kann behalten kann. Das hat man ja nie mehr Platz und geht nie mehr auf. Und man muss, das ist jetzt einfach das Schicksal vom Bauern, dass man nicht alle Tiere kann behalten kann. Il Georg Trepp veva gia sco buob ina stretga relaziun dallas sias tschouras. Habe jetzt das Gefühl, ich kriege das. Also der Wolf macht es sicher nicht einfacher. Weil eben der ganze Aufwand mit Zäunen und zu den Tieren schauen, wird sehr viel schwieriger und aufwendiger. Und wenn auch gewisse Sachen dann zahlt kommen, aber die Zeit, die muss auch rum sein, um die Zäune zu machen. Und wenn das nicht vorhanden ist, so verzichtet man dann halt auf Geiss oder Schaf. Und bei den Geiss ist dort noch eben der Vorteil, wenn sie jeden Abend heimkommen, dass man dort ein bisschen besser dran ist. Widerlich. Aber du hast schon gerne deine Geissen, ha? Sehr Pani, ja. Frau tut ja zwar ein paar spötteln, könntest auch mega melken, aber vom Charakter her sind Geiss einfach etwas Schönes. Mal bei uns sind die Geiss immer viel zähmer gewesen als die Schafe. Wenn man die Schafe hat müssen holen, hat man etwa eine Jagd gehabt. Und bei den Geiss ist das eigentlich, wenn man dann gerufen hat, so sind sie gekommen. Und sonst auch vielleicht ein bisschen geschändtiger sind oder gerne einen sauberen Zaun zum Nachbarn gehen und etwa in einen fremden Garten. Dass die selber nicht kann das so schätzen kann. Vom Wesen her ist einfach Geiss etwas anderes. Und für viele ist halt Geiss auch heute noch die Milchkuh des armen Mannes. Wenn man so die Kredite anschaut, denke ich, ja. Es hat vielleicht noch etwas dabei. Was machen wir eigentlich mit der Milch? Ja, Geissmilch tun wir aufs Ufer abliefern. Und dort wird verkäst und zigert. Muscatlin und ich weiß nicht, was alles machen. Früher, der Vater von mir hat ja noch selber ein Geisskäse gemacht daheim. Ja. Wenn man da die Geiss im Sommer daheim hatte. Ja. Und viel Milch übrig geblieben ist, die man nicht für das Neune gebraucht hat. Ja. Oder für ein junges Kalb, dann hat er dann selber Käse und hat sehr guten Geisskäse gemacht. Ja, es ist eigentlich in vielen Haushaltungen da ist Käse gemacht worden. Jeder hat natürlich den besten Käse gehabt. Nein, aber es hat schon Unterschied gegeben. Er hat wirklich guten gemacht. Ich habe sehr gerne gehabt. Also den Sommer durch ist vor allem meine Frau, die Geissmel hat dort. Und der ist am Morgen melken und danach auslassen, dann geht der Hirt mit diesen Geissen. Dann ist noch der Stall, der zum Putzen ist und wieder rüsten für den Abend und dann die Geiss heimkommen. Und dann noch einmal melken und ist eigentlich der Tag um. So. Ed aschi gi sco tuts vevan tschouras, savevin tgei che las tschouras san far schi mitschen. Ins stuevi halt metter las flurs avant che ascheia che las tschouras rivavan buca vitier. Ed ins stuevi er scuar las vaias. Adina cur che las tschouras eran ord vischnanca, scuava mintga dunna la vaia avant l'atgna tgea. Ascheia er la vaia adina schubra. Las tschouras maian là, no che la biestga riva buca vitier. Ed ascheia ei la tschora er buca ina concurrenza per las vachas. La spunda tessa dall'otra vart dil Ragn ei nuot per las vachas. A quei vala oz che las vachas ein pli grandas e pli grevas, aunc dapli che avant onns. Per Georg Trepp ein las tschouras buca mei qua per dar latg e per la tschan disgizis, mobein er per tener arviert las pastiras. Ed el raquinta quant impurtantas che las tschouras ein pil maletg dalla cuntrada. Der Nutzen, den Geiser bringt, ist enorm. Also, gerade was Offenhaltung betrifft, ist, wenn sie ein grosses Gebiet haben, dann gehen sie immer wieder einmal vorbei und fressen da ein bisschen ein paar Blätter. Und der Prozess geht ganz langsam. Es wird nicht von heute auf morgen sind die Studen einfach weg. Weil unter diesen Studen ist kein rechter Boden. Und wenn die Studen dann nicht mehr rum sind, ist ein Boden da, wo der hebt. Las tschouras sco furmadras dalla cuntrada. Dall'otra vart dalla muntogna hai er tschouras. A quellas ston buca dar latg, ellas ston memia er tschaias. Las tschouras dalla famiglia Patzen en Val Madris. Neu ini las tschouras! Vegnit! Neu ini las tschouras! Vegnit! Quei ei agen muvelet, capra grigia, ina razza rara. Durant la stad ei il muvel dalla Val Madris bler pli grand. 480 tschouras mettan purs dalla capra grigia dalla Julia Patzen ad alp. Duas pasturas tgiran il muvel. Julia Patzen numna ei in project. Igl intent gnir mester allas tschaias. Mo wer bugent las tschouras, jetzt sto schon. Ich bugen animals kann ich jeden meni. A mi schon adina giu plascher vi da tschouras. Ja. Und in chora zappa halt in Kontakt con te. Ce l'ha cu veda. Schon. Ja, der Chat wäre halt schon interessant, da dann prendest du feci dret safe. A c'è chi fa luscia las choras van lu eben. Aber es ist ja verrückt. Na, queni seigi eben not. Aber in zigritainta cun choras in Pergelion, aschi sco in zigritainta cun not oter sco cun choras. A tener tignan els las sis choras bice pilatsch, mobagn, per che las mantignan la cuntrada libra, per che las maien las chaias. Ah, ils mauns mauncan già oz di. Wir waren steven in quella vallada 40 persemas. Hufen uffants che stuevan luvrar ad Oxa, ad Ondas, a tuts stuevan far parte, nus essen nus am 6 persemas, scolans nus fa qui. Nus duvrain das choras. Che fan, che gidan a nus da far qui. A sch'in va lu assai in l'alp vez in bagn, tge ch'ella manegia. In vul tener liber la cuntrada, chi seci crescer erva, ch'ins seci duvrar ils terrens per metter biestga d'alp. Perche che la biestga maglia in las chaglias. Ad els chavals, per exaimpel, maglian scogna forbesch enturn mincha chaglia enturn. Schi che la sa bunamain aunc meglier crescher. L'idea fuss da mantener quel territori dad alps aschi sco el uss, net sco el era forsa avon 30 onns, aschi ch'ins sa el futur aunc duvrar quellas alps, perche che sch'in fa nuot, nu creschi uss agn. Quist sagn eir fa, scha crescher agn. La damonda ei tgei lanza nus cultivar en las alps, lanza nus metter biestga d'alps, lanza nus duvrar tut quels pros neder d'in schar vegnir natira a selvadi. Quei ei ina decisiun ch'ins sto zacuras prender. Nus vain ussa decidiu da pruvar da mantener e tgi che quels suenter nus fan quest stun els decider. Ed igl ei schon aschi che en differentas spundas che nus vain uss davent dad onns duvrau cullas tschoras vegnan puspei bler dapli flurs. Io sun già betg botanica, aber in vezza schon dad el ch'igl ei bler pli bler colurs, differentas flurs. Questa vessan nus prender davent. Quei fan se per part er. Catscha dign anavant. Quella ei zwar enturn ed enturn morta, aber quella viva sir aunc in pèr onns aschi. Ha quei ina monocultura. Quei betg enzatgei divers. Bein quei savess esser, ja. In collegium. Quellas tschoras san ils uragn a rumper tut ad in onn suenter catschan i puspei. Da certas chaglias stun 4 ne 5 onns igl agn. Alter otras plantas, per exaimpel til culegium, là stun mê igl igl agn alura il mort. Quei stun jeu saver, i han lu era ina certa responsabladad. Da l'otra vart dalla muntogna, a Valragn, là han las tschoras gia adina nizzegià las spundas ed uschè regulà las chajas. Extensiv cun majer ün po qua ed ün po tschà guardan ellas che las chajas vegnan betg surman. Adina observadas di igl attent, di pastur. Also für mich das Spezielle ist, dass sie so sozial sind. Man ist wirklich so eingebunden in die Herde und die kommen immer her und wollen spielen oder laufen einem hinterher. Man ist wirklich mit denen so verbunden, man fühlt sich da jetzt auch nicht einsam oder so. Also ja, das ist halt das Schöne. Die Denise, komm mal, Dennis. Du kennst die per Namen? Ich geb ihnen Namen, ja, die meisten haben einen. Das ist die Denise. Die läuft ganz gerne vorne. Die nervt mich manchmal, dass, wenn wir auf dem Heimweg sind und dann bleibt die plötzlich stehen und alle anderen bleiben dann auch stehen, weil sie irgendwas gesehen hat. Aber meistens macht sie ihre Sache ganz gut. Il latg da las tschoras dils Treps da Valragn vegn elavurau a Sur. Mintga 2 gis meina li Georg Trepp las sis duas treis tschantas latg qua en la chascharaia. Uss han en la via, mo ina nova chascharaia vegn gia spiagiada. Redir il latg ei adina era un'occasiun per ina paterlada. Ed ins sainta era in poet igl agen tgea dils Gualsers, agen forsa sco quel dallas tschoras. Speziell, meinst du? Wir sind vielleicht schon ein bisschen eigensinnig und haben etwas verwandt mit den Geissen so gesehen. Mo grazia a quella tenuta, forsa stinada, datti insumma anc tschoras en Valragn. Mo er grazia e sagnun. Weißt du, wir sind sonst 16 Jahre. Da haben sie immer, hat noch fast. Jeder Bauer fünf, sechs, sieben Geiss gehabt. Und dann im Sommer haben sie nie recht gewusst, was sie mit dieser Milch machen. Dann haben sie etwa das Kalb noch daheim gehabt, weißt du. Und danach ist dann einer noch mal kurz rauf und hat gesagt, du, man könnte doch mal probieren. So hat das eigentlich angefangen. L'iniziativa per far caschiel d'chaura ei pér vegnida d'in pur. Ussa fan els qua sur tuttas sorts caschiels, tschigrungs e schizunt mascarplin. E cun la nova chaschareia surdatti Samignun vi ai giuven, ad el ei pensionau e pertschart tgei muntada che sia lavur ha gia. Und ich denke, wenn man nie nicht gekäset hat, hat es da im Rheinwald kaum mehr Geissen. So. Igl ei latg da en tut tschotg purs da tschioras ord l'entira regiun che vegn qua caschau. 190 milliliters latg tschiora ad onn. Tant sco en nign'otra chaschareia el Grischun. Siehst, jetzt siehst du schön so. Siehst du das? Ja. Es ist schön ausdickt. Also jetzt siehst du schon das Gelbe da, siehst du schon die Schotten da. Ja. Jetzt tue ich ihn schneiden. Ich weiß nicht vom Handel her, weißt du, Michael, vielleicht besser, wie das funktioniert. Eben Geisskäse ist halt schon eine Nische, es ist eine Nische. Ist eine Nische, aber eine wachsende Nische, ja. Wachsend? Also grad, ja. In den letzten Jahren, es ist länger mehr Geiss- und Schafkäse gefragt, ja. Ja. Was eben das Problem war, ist, früher haben dann die Bauernfrauen, also jetzt gar nichts gegen die Bauernfrauen, die haben dann, eben wenn dann, hat da noch fast jeder Bauer 6, 7, 8 Geissli gehabt. Und die sind am Morgen mit der Hab gegangen und am Abend zurückgekommen. Und dann haben sie die Geissmilch gehabt, haben dann vielleicht das Kalb gesäugt. Und die anderen haben vielleicht dann eben noch was in der Küche rumgesaftet. Und die sind dann halt vielfach auch nicht gerade so geraten, die Käse. Und darum hat Geisskäse eigentlich ganz schlechten Namen gehabt, lang. Also es hat jetzt noch der, die sagen, gehen wir weg mit dem huere Geisskäse. Weißt du, wo der Geschmack an der Nase kennt. Aber die Bauernfrauen haben halt da einfach noch etwas, ja, da haben sie eigentlich jeder alles verwertet, was ist eigentlich ein bisschen so. Ja, das haben wir ja nachher noch erlebt. Die, zum Beispiel Zintri, oder, der, wo eigentlich einen Haufen Geiss hatten. Der hat der Großvater die Geiss umgerupft und nachher, ja, und die Schwiegertochter hat sogar noch ausgerechnet, wirtschaftlich, wir haben so und so viel an, noch aufgestockt, wo der Großvater nicht mehr mögen, sind Geiss verschwunden. Also das haben wir noch und noch gehabt. Also die. Nein, das ist schon so. Generationenwechsel ist immer schwierig. Tar els en la chaschareia ei funcziunau quei surdar. Mo er tis treps ei dalunga schi lientsch. Prest vegnan li giuvenas u prender il manaschi. E sco ei va lu anavant cun las tschouras da Valragn, gliez sche pér eis mancs da quels che vegnan suainter. Schi sis cun nous pudain il Georg ha di, has il mes hom ha di, gnirossen a far anavant cun tschoras a siva il nos giuven, el vot vachas ni tschoras. Vielleicht kommt auch wieder einmal ein bisschen eine andere Zeit, wo man die Bedeutung, die die Geiss hat und der Nutzen, den die Geiss wirklich bringt, wieder besser sieht. Und ja, dass dann halt wieder ein Teil könnte kommen von Selbstversorgung.